بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь Дала диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшахтохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайни тӀехь рогӀехь долуш долу доӀа 62-ниг ду. ХӀокху доӀанехь пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم, ай, я АллахӀ, ай, тхо кхоьллина кхобуш, кхоаш волуш волу Дела, إني أعوذ بك من زوال نعمتك. Со ларло хьоьца, ай, ларве ахь ша, ахь шена делла долуш долу ниӀмат дӀадаьлла висарх. وتحول عافيتك. Ӏафият АллахӀ Дала массо а вочу ма ларвар ду, цамгариг, кхиерг, массо а сингаттамах, баланах. Цуьнан дуьхьал дерг тӀаккха цамгар ю, бала бу, сингаттам бу. И Ӏафият хийца а елла, цуьнан меттана, могушаллин меттана цамгар, паргӀатонан меттана сингаттам хилла, и хийцадаларх ларве ахь ша. وفجاءة نقمتك, цӀеххьана ахь бекхам бина, соьгара массо а ниӀмат дӀа а эцна висарх ларве ахьа, وجميع سخطك, массо а цхьа кӀеззига дукха муьлхха долуш долу хӀуманах, хьо оьгӀазвор волу хӀуманах ларве ахь ша аьлла, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дина долуш долу доӀа ду хӀара. ومن زوال نعمتك, ниӀма хӀун ду? АллахӀ Дала вайна мел делла долуш долу النعم الظاهرة والباطنة. То есть захира аьлча вайна гуш долу ниӀмат ду, батина вайна гуш доцург ду. Уггар доккха ниӀмат АллахӀ Дала вайна делларг бусалба дин ду. Цундела пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дукха доьхуш хилла долуш ду, хӀун ду хьуна аьлча: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك, олий доьхуш хилла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И дегнаш хьан луъу чӀагӀо хьийзош волуш волу Дела, сан дог хьайн динехь сацаде ахьа, олий пайхамар доьхуш хилла, вай массара а деха дезаш долуш долу хӀума ду иза, цуьнах лаьцна вай хутӀба а деш цкъа. Айя гуш долу, ца гуш долу ша дерриге ниӀмат дӀадаьлла висарх ларде ахь. تحول عافيتك, أي تبدل العافية بضدها, аьлла хӀокхо. Табаддул хийцар ду. Хийцаделла-кх иза. Завал бохург шена дуьхьал хӀумма а доцуш дӀадалар ду, амма тахьаввул цуьнан меттана кхин хӀума хьадеана хийцадалар ду. ХӀокху хьадогӀуш долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, Ӏафият, вай ма-аллара, массо а хьо вочу хӀумах ларвалар ду, цамгарий, бала, сингаттамий, и санна долуш долу хӀумаш, и хӀума юханехь хьайна хьадеана, и Ӏафият хьоьгара дӀаяьлла, и хьал хьайгара хийцадаларх ларве ахьа аьлла. وفجاءة نقمتك, أي الفجأة бохург цӀеххьана бохург ду. Къематде дуьйцучу хенахь, ولا تأتيكم إلا بغتة. БагӀта бохуш дерг ду цӀеххьана. Валар цӀеххьана догӀур долуш ду, къематде цӀеххьана догӀур долуш ду. Ай, цӀеххьана хьайгара бекхам хилла, вах, и хьал суна тӀехӀоттарх ларве ахь со. ХӀунда аьлча никъма бохуш дерг, никъмат, цуьнан дуккха маьӀнаш ду кхузахь лууш дерг, العقوبة, ай, бекхам бу-кх Дала беш болу, оьрсийн маттара аьлча наказание. وجميع سخطك, ас-сахатӀа, вай ма-аллара, Делан оьгӀазло ю иза. الكراهية لشيء, цхьа хӀума ца дезар ду иза, وعدم الرضا به, цуьнца реза ца хилла. Делахь и сахат бохуш долу дош هي صفة من صفات الله الفعلية ду боху Ӏеламнаха. АллахӀ Дела белхаш ши сифатчех цхьа сифат ду иза, الله أعلم, иза муха ду АллахӀана хаьа иза. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀ Делах тера хӀумма дац, АллахӀ Дела хезаш ву, гуш ву аьлла вайна. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى сурат Шура чохь, Шура чохь. ХӀинца иза доӀан шархь деш боху-кх: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك, أي يا الله إني ألتجئ إليك, я АллахӀ, со хьоьга верза, хьоьга доьху ас, من ذهاب جميع نعمك الظاهرة والباطنة, массо а долуш долу, ахь делла долу ниӀмат, суна хууш, суна ца хууш долу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш дуккха а ду, вайна хууш ду, вайна ца хууш, вай тидам еш, ца еш. И дӀа а даьлла висарх ларве ахь со, لأن نعمك لا تحصى, хьан ниӀматаш тхоьгара дагардалур долуш дац. استعاذ النبي, боху жайна яздинчу пайхамар, صلى الله عليه وسلم, من زوال نعمته, ниӀматах ларвалара, لأن ذلك لا يكون إلا عند عدم شكرها. НиӀмат дӀа маца долу вай? АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматан вай хам беш бацахь. Дала делла долуш долу ниӀматан вай шукр деш дацахь. Дала делла долуш долу ниӀматан шукр дар кхаа кепара ду аьлла дийцина вай. АллахӀ Дала иш ниӀмат деллий хьуна хаар, хьайн дагца ахь хьахдар, хаар, маттехула и хьахдарий, дагехь хьуна хаарий, и Дала делла долуш долу ниӀмат Дала муьтӀахь хиларе хьовзадарий. أي استعمال النعمة في طاعة المنعم. МунӀим Дела ву, ниӀмат делларг ву иза. Цо делла долуш долу ниӀмат Далла муьтӀахь хиларе хьовзо дезаш ду вай, вай бӀаьрса хуьлийла иза, вай хазар хуьлийла иза, вай боккхуш болу ког, вай могушалла, ша дерриге иза АллахӀ Дала делла долу ниӀматехь, иза ниӀматан шукр дар ду иза, шукр деш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم», баха. «لئن شكرتم», аша шукр дахь, аша хам бахь шен ниӀматан, шен ниӀматехь совдохур ду. «ولئن كفرتم», амма шен ниӀматан аша инкарло яхь, «إن عذابي لشديد», шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху кхечу аятехь АллахӀ Дала سبحانه وتعالى, хӀара Сурату РаӀд чохь деана ду хӀара. «إن الله», бакъала и Дела سبحانه وتعالى, цхьанна тӀера хьал хуьйцуш ма вац хьуна, и цо ша и шен хьал хийццалц. Къам далахь, стаг валахь, зуда ялахь, башхалла яц, къам аьлла хӀокхахь, «بقوم» аьлла. Делахь цу юкъа ша верриге а воху. Дикачу агӀо хийцалахь, дикачу агӀо хуьйцур ду вай АллахӀ Дала, вай вочу агӀо хийцалахь, тӀаккха вочу агӀо хийцало вай хьал, АллахӀ Дала лардойла вай. «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير», боху кхечу аятехь, хӀара Сурату Шура чохь ду, хӀара Шура бохуш долу сурат чохь ду. «وما أصابكم من مصيبة», цхьа сингаттам, цхьа бала, цхьанна стагана, цхьанна адамна тӀе ма ца богӀу хьуна, «فبما كسبت أيديكم», иза адамо ша шен дина долу хӀума бахьана долуш, ша шена боуьйтуш бу цо и бала, Дала ма де бохург дарца, Дала Ӏеса хиларца, Дала хьарам дина долуш долу хӀума шегара даа далийтарца, Дала де бохург ца деш юхаваларца, и санна долуш долу хӀуманаш санна. «ويعفو عن كثير», боху тӀаккха, дуккха хӀуманна гечдо хьуна ша, боху АллахӀ. Массо а хӀуманна АллахӀ Дала вайга бекхам беш балахьара, вайга жоп доьхуш далахьара, вай хӀокху латта тӀехь ца дехаш хила тарлора, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, ша къинхетаме волу дела, дуккха хӀуманна гечдо вайна. «وتحول عافيتك», Ӏафият вай ма-аллара, массо а баланах, массо а сингаттамах, массо а цамгарх, массо а вочу хӀуманах хьо ларвар ду. И ларвар, и хьал хьоьгара хийцадаларх вай ларде аьлла деха баха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «أي أعوذ بك يا الله من تبدل العافية التي أعطيتني إياها». И Ӏафият вайна елларг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх, سبحانه وتعالى. Вай и лар ца яхь, и вайгара дӀа а оьцург АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. «وهي السلامة من الأسقام والبلاء والمصائب», аьлла, и Ӏафият юьйцуш. Хьо маьрша хилар ду иза тенах, массо а цамгархий, баланаххий, сингаттамаххий. إلى الأمراض والبلاء. Ай, хийцаш хилча, тӀаккха юхане хьаяеш ю-кх и ша ерриге а вай ягарйина йолуш йолу хӀумаш. فتضمنت, хӀокху аято хӀинца именно хӀара меттиг ву, кхин хӀун чу лоцу хьуна аьлча, الاستعاذة سؤال الله دوام العافية وثباتها. И Дала хьуна елла йолуш йолу Ӏафият хьоьгахь даималла ларъе алар тӀе нисдо-кх цо. Ай, хьоьгара и дӀа ма яккха аьлла вайга доьхуш хилча, цунах соьгара хийца ма хийцахь и хьал, иза тӀехь даиманна вита бохург хуьлу и тӀаккха. والاستعاذة به من تحول العافية، لأن بزوالها تسوء عيشة العبد, боху цо. И ниӀмат, и Ӏафият дӀаяларца адамийн дахар духу, галдолу цуьнан. وفجاءة نقمتك، أي أعوذ بك من العقوبة. Ӏукъуба вай ма-аллара бекхам бу, хуьлуш болу наказание олу цунах оьрсаша. والانتقام بالعذاب مباغتة. مباغتة бохург, فجاءة бохург цхьана маьӀнехь ду, цӀеххьана бохург ду-кх иза. Хьо цхьа хуьлуш доцуш, цхьа цӀеххьана хилар ду-кх иза. دون توقع وتحسب. Ахьа ладугӀуш доцуш, ахьа цхьа хьесап деш доцуш. Хьуна хир ду аьлла, хӀинца хила долу-кх аьлла, хьо хьоьжуш воцуш. وخص فجاءة النقمة بالاستعاذة, и فجاءة аьлла, и цӀеххьана аьлла къастадар хӀун бахьана ду аьлча, цӀеххьана хуьлуш долуш долу хало хуьлу дера. И ла хала хуьлу дера аьлла боху хӀокхо. وجميع سخطك аьлла чекхдолу хӀара доӀа, أي ألتجئ وأعتصم إليك أن تعيذني من جميع الأسباب الموجبة لسخطك جل شأنك, боху цо. Ай, АллахӀ Дела, оьгӀазло хир йолуш долу массо а хӀуманах ларве, боху цо. И оьгӀазлоне вай дуьгур долуш долу массо а хӀуманах ларве ахь со бохург ду иза, олуш долу хӀума хуьлийла иза, деш долуш долу хӀума хуьлийла иза, башхалла яц, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ХӀокху тӀехь хӀара доӀа чекхдели, ин ша АллахӀу таӀала, вай юха гулделча, цул тӀаьхьа догӀуш дерг доьшур ду-кх вай.